Phung kaham everyone. So finally, phung aisisri tini first time ang bachao for going to Agartala for treatment. Okay, abono chwng tak thalainai family kaisa and also, yeah, treatment rok khaibai hinkhe kunta khaijaknai hino khaijak khaikha khaikha khaya. So yeah, let's go. Direct norok bai aguli thangwi malaina lama rogo tei tamo phunukjaknai tongba. Okay, yeah. Miya horni kisisa clip naina gira oro special. Let's go. Let's start this clip after this intro. Hi everyone. So just now ani pun bwsabao, ani ya papani. Iko kahama chikunsa. Wow. Hai hai, chwng tabuk music dukano thanglai tongo. Music paina bagwi, guitar paina bagwi kwkhwini. Haya. Chwng tabuk nailaigranai chini guitar o. Wow, kahama kahama. Hi everyone, so we are on the way to Agartala. Miya phuru thangmani norok nugwi mankha na kisa misa. Hinkhe aboni tini hinkhe next day, tini haino hai chwng thangphinai, miya phuru samung chabailiya. Miya phuru khe samung chakha. So yeah, let's go, let's have fun. Nongno ang aro thangwi vlog phunukgano. Ri painai tong. O tesang hwnkhe o jaga takarjagwi se himjagano. Borok bangmani kono hai. Du, kwchak rok na sung sung. Ni muan bata kaisa na. Ni muan. Pura super wide view rwjak. Nahani borok bangmani. Lengpra jagnai ma tini. Thanglai tongo tabuk chwng kaisa jaga o sat paibaimani yagulo. Lama rok hai khibijak. Ani bongso rok iko. Him mai yang mai morok haino twrwi twrwi je ja phano. Borok bangmani borok. So, chwng tabuk hapai lai kha, nahari borok bir wngmani. Yang dukan rok nahari. Oh. Tai camera off khaina nangliya. Aya. Ta kisa himjanai jaga ma khna hari. Yang o hai bedsheet rok, carpet, yakung kahojaknai rok. ভালো নাইটি আছে, 150 টাকা, 150 টাকা। ভাই, ভিডিও কম করো। Video bisi korbo. আয়ো, জাপানি নাইটি আছে, মাত্র 150। Is, nor dogan korokha. Chalo. Esma himya lei, orno oro, orno oro, sma tongsu. Borok mama nahari. Pailaikha lama, lama block. Strike na nai tong aro. Chalo. Lengkho. জোড়া 200, জোড়া 200, জোড়া 200। আইন মাত্র 200, 200, আইন। Oh. Sangkha oro saham no phaio. Sangkha bazar bisingo phaio. Sot salaiya phu bai. O ma ase besero. So, chwng tabuk digital o habwinai laptop septop rok kisa check khainai mani. Omo nahari waisa no tam naithok saiman MacBook Air M3. Pura dam se mose 1,04,000 to 40,000. 49,400. Hai? 1 lakh 49. 94,000. 94. 94,000. Abo MacBook Air ni M3. Hingke tei kaisa hingke M4 W chip. Wa, MacBook. Haiphano bokhorok, bokhorok o habya. Tamjini, biyang jini khlai janai. Hingke Victus, HP ni Victus naikha. Lenovo LOQ naikha. Hingke Asus, Asus ni VivoBook naikha. Ko tinta naini mani tinta no normal processor bai cholijak, like, HX, H kaisa jaga, kaisa khe HX mano, tei kaisa H processor, tei kaisa H. Hingke bebak no same 16 GB, 512, 16 GB, 512 SSD ta, 512 GB SSD. Hingke graphics card hingke 3050, Nvidia da hin, Nvidia da hin, 3050, 6 GB. So, yeah. Kisa upgradation khainani bagwi hingke check up, check up khlai manai bwla hingke check up khlai tongo. Tang ta khai hai nogo thanglai phinai. Tini kunu phano pailiya, bai song, ama bai jono kaisa kurti nakha. Ang kwtwi chadani chips kaisa paikha, hingke aboni pore ang shirt kaisa nakha ba bai khenwi. Aswkno, hingke abo se shirt rok paina hinwi shirt rok pai tonglai borok bai tight ni kotorma packet. Hingke ya, chwng tak thanglainai. Chini gari parking khaijak Smart Bazar o. Tata.